Zio scimmia, zia scimmia, noi partiamo a visitare nige, zinder nige, certo non vedo l'ora di andare zinder nige, scimmia prendiamo l'aereo, dai partiamo scimmia ok, eccoci qua siamo arrivati zinder nige, certo ricordati zio scimmia, devi comportarti bene, ok ti comporta bene zia scimmia guarda c'è zio scimmia, certo no che meraviglia, no no non posso zio scimmia, dobbiamo andarcene via, sono troppo nei guai, aspetta un momento, devo dirti una cosa a scimmia, se tu lo provi puoi andarcene, torno subito, voglio guardarlo zio scimmia, non puoi andare, oh cielo bene, chiamerò zio scimmia zio scimmia, cosa, scimmia, che c'è scimmia, guarda, sta andando, sta andando, sta andando scantissimia, mi sta, sta baciando innamorato dobbiamo fermare, dobbiamo fermare subito, certo subito zio scimmia, non devi baciarlo innamorato, se no ti mando in taglia scusami, scusami, scusami zio scimmia, sei un po' bimichino, torniamo in taglia, sei un po' bugiato zio scimmia, avanzati, devi fare i compiti, ok santo cielo, non possiamo, santo cielo, zio scimmia, zio scimmia, zio scimmia, zio scimmia è molto arrabbiata, zio scimmia è molto bimichino oh beh zinde niger ho sbagliato zinde niger grazie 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 grazie